Rasain ya. Iya. Akhirnya ngar. Biasa nggak kita. Biasa bisa ke degol mulu kayaknya ngar gitu. Oh. Orang itu dapat apa? Ya, mau foto di sini nih. Nih foto. Hey, hey, hey. Tahu buat ya. Itu. Kita kasih seneng-seneng dia aja pada teh. Kan begitu Bang Menyan. Dia mah kalau tukang mancing dapat mah wajar teh. Kalau kita kan jadi luar biasa kalau dapat. Bisa di luar. Kecil. Oh, selesai. Kau lagi ngapain? Hah? Nah, dia pakai. Lu sini lu. Silakan, ke sana ambil, silakan ke sana. Gak apa-apa. Gak apa-apa, sehat. Terus. Aduh, kena batu mata gua. Ntar beli baru, di depan banyak. Nah, iya digituin, Jar. Ya buangin, buangin. Nah. Cari ikan, weh. Cari ikan, Mana nih? Ada. Apa emang harus dia? Loncat tinggi. Wah. Wah, eh. Nah, itu, nah, Eh, gua jadi pegangan sama gua sih. Males banget. Lama-lama kaki gua pengel. Ini deh, mana lagi satu? Ini yang jadi. Nyebur sendiri gak? Lu mau nyebur sendiri apa? Ayo. Ayo madu lagi, madu nih. Ayo. Mana ikannya? Oh, ikan kecil. Ceburin lagi deh. Ceburin lagi. Mati dia, mati kalau enggak.